Faatalofa atu paia maualuga si o tatou atunuu Samoa mai mauga tetele seia oo i mauga iti, ia aemaise foi le tapuaiga mau tuaa matutua o si o tatou atunuu, Tapaau ma Aiga, Faleupolu, Faletua ma Tausi, Saoao, ia aemaise le malosi o le tatou nuu, ia i tafa e fia o le kelope, aemaise le aufaigaluega paia a le Atua. Ofo alofa atu la outou auauna, ia ma le tatou polokalame e le i tapasao folauga faaleagaga, ia ae tatou alaata o le Global Kingdom. Ia lea ua toe maua foi lenei laolao, ia tatou fetapa'i i peau galugalu o le ea. Malo le soifua manuia, malo le tauatai, malo galue, ia malo le faamalosi i le folauga faaleagaga o lo o fai nei. Aua o lo o tatou folau lava i le tino o le soifuaga, ia tele mea o lo o feagai ai ma tatou, le osiosiga o aiga, ekalesia, o faiganuu, ia ma so o se mea. Ia ae o lo o faapena foi ona see malu lava le tatou folauga faaleagaga, ia aua le talalelei o le tatou Atua. Ia lea la e ofo alofa atu ai, faatalofa, ia nai masina foi, nai vaiaso foi na, ia ona sa malaga atu i Samoa mo nisi o fuafuaga manaia si tatou atunuu, ia aemaise lava le tutoatasi, ia ese le manaia. Viia le Atua i le faataunuuina o mea uma. Ia lea lea ua toe taliu mai i fanua, maua le laolao, ia faatalofa i le susuga i le Taitai o le Faatonu o le tatou alata, ia aemaise ia susuga i auauna a le Atua, ia ma so o se tasi tino Keriso uo ma paaga, faatalofa atu. Ia viia le Atua, a o lenei laolao aumai e le Atua, ia se o tatou faasoa foi, ia o le a sina feau faaleagaga, ia aumai e le Atua e toe faamalosi ai le tatou folauga. Ia valaau ma le agaga maualalo, tuu maia lou agaga, avatu so matou faamaualalo, ia tatou faasoa faatasi, ia i tapasa o afioga a le Atua aua le folauga le i ai i lenei taimi. Ia a o le a ou taitaia tatou i se tatalo, ia ona tatou talatalanoa ai lea sina feau faaleagaga. Faafetai i le Atua i lenei laolao ma lenei afiafi, ia o le agaga o le fiafia ma le faafetai ina ua e toe aumai lenei aso e faaopoopo i aso o le matou ola. Matou talitonu le Atua, ia ua avea lava lenei alaata, ia e matou te fesootai ai ma ou tagata, ia aemaise uo ma aiga, tino Keriso le Atua, matou faafetai, ia ona o mea sili ma mea lelei, manuia i latou, manuia i matou, ia aemaise foi le faatonu ma lenei ofisa. Matou faafetai le Atua, ia i le anoanoai ma le lasilasi o au faamanuiaga, tino le mafaufau ma le agaga, ia matou tatalo lenei itula, ia pena na mafutaina i matou o lou Agaga Paia, faapena na aoaoina i matou ia matou lagona, ia ma matou olaina ma le usitai ma fai lou finagalo e te faatonufolau ai matou i au afioga ma lau Tusi Paia. Ia manuia le faasauga o si o matou atunuu, uo ma paaga. Ia manuia le upu pe a matou faasoa, natia le valea ma le vaivai o le tagata. Faamagalo lau auauna, tatou ma oe ona o Iesu. Amene. Ia, o le a fia faitau se tatou mataupu o lenei afiafi. O le maua le tatou tusi, ia, na, o le Mataio lona mataupu 13, ia, ae fia faaaogaina le vaega pito i lalo o le mataupu lea, i le fuaiupu e 47, ia, e faagata mai i le 51. Mataio lona mataupu 13, 47, 51. Ia, faafofoga maia, fia faitauina le upu faauuina o le tatou Atua. E tusa foi le Malo o le lagi ma le upega ua lafo i le vai, ua maua ai i'a eseese uma. Ua tumu ona latou toso ae ai lea i le matafaga. Ua nonofo ma fafao i'a lelei i le ola, ma o i'a leaga ua lafoai. E faapea foi ona le gataaga o le lalolagi. E o atu le au agelu e vavae ese i e amioleaga ma e amiotonu. ona latou lafoina lea ia te i latou i le ogaumu aasa, o i ai le taufaitagiaue ma le lili vauonifo. Fetalai lea o Iesu iā latou, Ua outou lagona ea nei mea uma? Ua latou fai mai iā te ia, Ioe. Once again, the kingdom of heaven is like a net that was let down into the lake and caught all kinds of fish. When it was full, the fishermen pulled it up on the shore. Then they sat down and collected the good fish in baskets and threw the bad away. This is how it will be at the end of age. The angels will come and separate the wicked from the righteous and throw them into the fiery furnace, where there will be weeping and gnashing of teeth. Have you all understood all these things? Tau na faamanuia tele mai le Atua i le faitauina o lana Afioga Paia, ia, ma tumau atu ia te ia lona lava viiga faamanu ma le faanaitaga nei seia oo le faavavau faavavau lava. O le mataupu e fia faasoa ai ma oe i lenei afiafi, o le mataupu o le faataoto. Masani lava ona tatou faalogo soo ai, lauga ai lau faifeau ma faasoa ai lau faigaluega, ae toe aumai e le Agaga o le Atua i la outou auauna lenei tala faafaataoto. Ia, e fia talatalanoa tatou faasoa i lenei afiafi. O le tala faafaataoto o se mea e uiga i le upega fagota. O le tala, pei o le uiga o le upu tala faafaataoto, o se tala o se mea e le i tupu, ae o le ata o se mea moni o le a tupu. Ina ia tatou iloa le uiga o le gagana o faaaoga e Keriso. Tele taimi e talanoa ai Iesu, sa talanoa tuusao ia tuufofoga i ona tagata, tagata o Isaraelu, tagata Iutaia, latou te le talitonu, latou te teena. Ia, e i ai taimi e talanoa saunoa ai Iesu e faaaoga ai ia isi vaogagana, ia aemaise la o le mea la lea e tau o le parable, faataoto. Parable, a simple story used to illustrate a moral or spiritual lesson as told by Jesus in the gospel. O ni tala faatusatusa, illustration, e tau faamatala ai le mea moni, a o lo o momoli ai le feau o le talalelei iā e Iesu Keriso i ona tagata, aemaise la o ona soo. Pei ona atu ua masani lau faalogo i le mea e tau o le upega fagota, i le background lava ia o soo Iesu, o tagata faifaiva, o tagata fagogota, masani le upega, masani le vaa, masani le tau, masani le tai, masani maunu, o a ituaiga mea latou te faaaoga ina ia maua mai ai ni i'a se tele. Lea la e a foi e taumafai Keriso e talanoa i le ata lea, e tau faatusatusa ai le Malo o le lagi. O lo o talanoa i lona Malo, o lea ua sau Keriso i le lalolagi se i faataunuu le faamoemoe o le alu i le satauro e faamagalo ina agasala, ina ia maua le laveaiina mo agaga o Samoa ua le iloa ma le lalolagi atoa. A manaia la le tala lea ua saunoa ai Keriso, faaaoga e Keriso le metaphor lea, ia, po o le simile, ua ituaiga gagana ia. Ua fiu Keriso e saunoa tuusao i ona tagata. E ese le faalogota, e ese le tetee o loto. Le la la le mataupu le 13, e fitu lelei lava ia parables le tuu ia ia Mataio i totonu o le mataupu lea. E fitu ia ni tala faataoto. Muamua o le faataoto i le tagata na alu e lulu saito. Na e faamatala ai e Iesu ia le fatu saito na pau le lelei, pau le papa, pau luga le auala ma le vatuitui ma le faauigaina. Le gata lena na ia toe saunoa foi i le faataoto i le saito ma le titania sa tutupu faatasi. Manao tagata aveese le titania mei sutu e tupu lua pea. O te faataoto e faatatau i le Malo o le lagi, the kingdom of God. O le isi faataoto na e faamau e Mataio i ina, o le fua o le sinapi, o le fua si tamai fua, e laitiiti le fua o le sinapi, ae a oo ona tupu ma ola, ia, mea e faatusaina e tele, e mafala, e fai ma mea e ofaga i ai manulele. Manaia ia o le faamatalaina. O le faataoto lona fa na i nā mataupu na e 13, o lo o i ai le mea e tau o mea faafefeta i le falaoa. O le, mo le yeast, pe a tuu i le falaoa ona fefeta lea. O lea foi la e faamatala e Iesu le uiga lea, o lea foi faataoto i le tau faamatalaina lava o foliga o le Malo o le lagi. O le isi faataoto e lima ai faataoto i le mataupu lea, mai o le oa na natia e le tagata i le fanua. Tasi lena faataoto, o le oa na natia i le fanua. Ia, ma le faataoto lona ono, o lo o faamatala ai le tagata faatauoa. Tagata faatauoa, ia, ma le a foi la, ma le faataoto e fitu i ai faataoto, faamauina e Mataio le mataupu lea 13, o le upega fagota, po le, na, o le upega fagota na e malamalama ai tatou. Tusa la, o mea uma nei, o foliga o mea uma nei, e malamalama ai Keriso, e malamalama uma ai le ausoo. Aua o mea o lea e tutupu i laueleele o Israel ma Palestina. E leai lava se mea o mea. Faaaoga la Iesu illustration ia, e tau kiliva ai le gospel, e tau faamalamalama ai le talalelei, e uiga i le Malo o le Atua po o lona Malo, the kingdom of God. Le ala lena lea na e fai mai Iesu, auā e tusa le Malo o le lagi, ia, ma tala faataoto faatusatusa la ia faataoto. Ia, i lenei la afiafi, ia, taatia isi faataoto na e ono, ae fia faataua sina faasoa puupuu i le faataoto lea e fitu i le upega fagota. Na uma saunoa Keriso i mea. Ona fai mai lea o Iesu, ua leaga lea na sau Iesu oso le vaa alu, ua tumu mai tagata, mai ma soo e faalogologo i aoaoga. Ae fai mai le uso, Iesu, se a le mea ua e matua aoao mai ai nā faataoto, ao, ia te i matou. Vai le sili faipitosi faafetalai Iesu i ia mea, i le moto o tagata o faataoto, ua na o faataoto, fetalai ai, o ia ia te i latou. Fai mai lea o le tala a le ausoo, se a le mea ua e saunoa mai ai nei mau faataoto ia latou? A fai mai lea o le tala i Iesu i ona soo, ina ia outou iloa soo mea lilo e tele i le Malo o le lagi. A o i latou le moto tagata, e le avea i ai se mea, auā ua la ona faalogo ae le lagona, vaai ae latou te le iloa, ua feua latou taliga, ma ua mafiafia o latou loto, e le fiafia ma le fia talitonu ia te au ma le Malo o le Atua. Le la la na na fesili ai le ausoo, se a mea ua e soona saunoa mai nei faataoto ia manu, po o latou la, a mei su leai. O le te manao ia outou iloa uso, mea e lilo e tele le Malo o le lagi. Aua o tagata o lou nuu, Ua latou le faalogo, latou na ua moni ai le valoaga a Isaia. Ua na ona faalogo latou te le iloa. Latou te le lagona vaai, latou te le iloa e moi i ni mata e musu e pupula i le manuia. Le ala lena e tusa tagata Isaraelu ma le valoaga a le perofeta Isaia. A o outou au soo, o te faaauupega outou, ia outou iloa, a outou malamalama i mea lilo ia o le Malo, o loo fatu, ia outou o e faaauau le galuega talai, talai le tala lelei ina ia maua ni agaga pei o le mea lilo lena o lea i totonu o le Faataoto lea o lo o tau aoao ai e Iesu ona soo. Fai mai Iesu, taatia pea tagata faalogotā, taatia pea tagata e tau aso faaleagaga. A o outou lea ua avatu i ai le ata lea o le Faataoto. O le a le Faataoto lea? Fai mai laia le tala o le Faataoto lea ua tusa le Malo o le lagi ma le tagata na ia lafo le upega i le sami. Na lafo le upega ona ia toso mai laia ua tele le i'a. Ona oo lea i uta i le taligalu po o uta, fai mai ona ia faaopoopo mai lea o i'a, ma ua ilo ese i'a leaga ma toe togi le sami, ae aumai i'a lelei ma faaputu i le ola fagota, po o le mea e tuu ai le i'a lelei e ave e faaaoga. Tatou malamalama Samoa ma uo, mea o le tagata faifaiva. I le mea le ta le loto o le tagata e alu e fagota, tagata e malamalama i le auala e maua ai i'a e tele. O le tagata e malamalama i le ogasami e tele ai le i'a. O le tagata e iloa le tai ma le taimi e tatau ona alu ai ia maua ni i'a. O le tagata e malamalama o le a le ituaiga maunu e maua ai i'a. O qualities lena o le e a foi e tatau ona maua e le tagata faifaiva. Le ala lea, a tatou tilotilo i soo Iesu, sole le tele o i latou tagata na call, tagata na valaau la e fagogota, la e fagogota i pei o Simona Petelu ma Anitelea, Iakopo ma Ioane, i tele o i latou o le sami lava le olaga atoa malamalama. Le ala lena e maualuga ai le valaau kerisi a latou. Fai mai tuu mea na, outou faiva na au ou te manao e omai, ou te manao e fai outou ma faifaiva i tagata. I want to make you fishers as men. Ah, tuu le tou galuega. E ese manaia, tatou faafetai foi i soo ia o Keriso. Sa fagogota mo lo latou manuia, mo so latou lumanai e tausi ai ma ola ai. Ae ina ua call Keriso, omai, tuu le outou upega lena, tautau le outou upega lena, ae omai e o e toso le upega o le talalelei. O le uiga lena o le vaega, o le uiga lena o le Faataoto, si tamai Faataoto na saunoa ai Keriso, ae ese le loloto le uiga lea e manao ai Keriso. Omai ua ta le upega po ua talagai le upega, toso mai ola tele le i'a, mix uma i i totonu, ona nofo lea i lalo o le faifaiva ma tiai ese i'a leaga. Tamai i'a oona, e le fetaui, e ninii, ave, tiai sami toe faafo'i. A o i'a lelei, aumai e faaaoga. Tali ai le sua faatau ina ia maua. Aua o le natura lena faafaifaiva masani ai tatou. E te iloa le ata lena Samoa, o le ata lena faafaifaiva. O lea e manao Iesu se i toe matimati ai olaga lona ausoo, auā o lea o le a sauni Keriso. Ua oo le taimi e maliu ai tanumia ma toe afio i le lagi, ona tuu lea o le upega lea. O le a le ata o le upega lea e talanoa ai Keriso? O le gospel, o le talalelei lea le a alu ese Keriso. Le ala lea na fai mai Iesu, mai so, o le a mea ua e soona saunoa ai i nā faataoto ia latou? Fai mai, ou te le, ou te manao i outou loa mea lilo o le Malo o le lagi. Ou te manao i outou loa, faaaoga lo outou background i le la, faafaifaiva. A oo ina ou alu i le lagi, taatia lau talalelei, tou te o, tou te fagotaina ai le lalolagi. O le uiga lena o le saunoaga pe fai atu o le faataoto se mea e le i tupu, a o se ata o se mea moni o le a tupu. Lea ua silafia e Keriso ua i ai le taimi, ua lata le taimi e maliu, tanumia ma toe foi le lagi, ae aumai lana upega, aumai lana talalelei e o ona soo, o e ua faasooina e toso ma talaga'i le lalolagi, ina ia maua mai ni agaga se tele. A le ala lena lea na kola Iesu Petelu, ou te manao e tuu lou faiva ia Antelea, tuu Iakopo, tuu lou faiva Ioane, ou te manao e fai outou ma faifaiva i tagata. Lea foi la na toe talanoa ai Iesu i le Faataoto le aualii. A o na alu ese, ae omai o, o e talaga'i le talalelei, o e tala'i le talalelei. O i lea na ou fai atu ai ia te outou, ou te manao e fai outou ma faifaiva i tagata, o e fagota mo agaga. O le uiga lena o le faataoto lea. Sa ta fai Iesu e toe aoao ai ona soo, ina ia malamalama ma o. Tatou te tilotilo i le taimi na ua afio Iesu i le lagi, uma aso e 40 i lona toetu na afio lea i le lagi. Fai mai Iesu, aua tou te o ese mai Ierusalema, faatali se i aumai le fesoasoani, aumai le Agaga Paia e faaaupegaina ai outou, ina ia outou malolosi ma outou faauuina, ia outou o e talaga'i i le upega, ia outou o e tala'i le talalelei. A na tatou tilotilo i popo fou o le Ekalesia i Ierusalema, e le se tamai catch na maua. Tasi a le lauga Petelu mai, ea, 3,000 ma ona tupu i'a faaleagaga na maua. O le uiga lena, o le tala lena, o le faatinoga lena o le saunoaga faa-Faataoto Keriso, ia outou o, ave le upega o lau tala lelei. E a le tala lelei? O le tala lelei po o le gospel, ia, o le tala ia Keriso ma lona maliu, tanumia ma lona toetu. O le tala lena e tatau ona outou o, a lea na o. E ui lava ina itagia, e ui ina sauaina ai latou o soo, e ui ina oti faamaturo, a o le upega lea na latou o e toso, ina ia maua ni agaga e manumaloina mo le tala lelei. Le ala lea na tupu ai le Ekalesia a Keriso, amata mai Ierusalema, popo fou sauaina, popo fou. E le i faigofie le faatuina o le uluai Ekalesia, ae na fiu tagata Iutaia, fiu ia le taitai o le lotu Iutaia, fiu tagata e tete e taumafai e tape le Ekalesia, e le i mafai na latou taofiina. Na grow a le Ekalesia, sau a, sau a, sau a, a lea na oo mai lava i nei Samoa. O le uiga faaleagaga lena o le Faataoto. Fai mai, the kingdom in heaven, of heaven is like a net catching fish in a lake. O le ese le manaia o le tala o le Faataoto e pei ona faaaoga ai Iesu. A tala lena mai na lafo, when the net is full, the fishermen collect the good fish in baskets and throw the bad fish away. O le a le uiga Samoa lenei afiafi, uo ma paaga malamalama uma ai tatou. O le uiga lena o le tala faafaataoto, o le talaiga o le tala lelei. Parable is about the end of age. Lalo ifo la lena toe talanoa i lo Iesu. Le a le uiga o lea faataoto? A lea fai mai Iesu, tusa le Malo o le lagi i le end of age, po o le aso e gata ai. O le a le mea o le a tupu? Fai mai, the angel will separate the wicked from the righteous. Le gata lena, they will throw the wicked into the fiery furnace where there will be weeping and gnashing of teeth. O le ata faaleagaga o le fagota maua ia tuu eseese, o le ata faaleagaga lena o le iuga o le soifuaga o e soifua ma ou ola ai, o le taunuuga o le polokalame a le Atua. Taimi nei, o le taimi e toso ai le upega, o le taimi o lo o tatou fonoa ai le talalelei. O le a le upega fagota ua aumai e le Atua tatou te fagaina? o lana gospel, o le tala lelei ia Keriso Iesu. E le o le tala lelei le igoa o le lotu. Pei ona manatu nisi, e le o le tala lelei o aoaoga ma faiga faavae a le lotu. E le o le tala lelei lena, e le o le tala lelei o le outou aga le lotu. O le a le gospel e tatau ona iloa lelei i tatou, o le fatu o le tala lelei o Iesu Keriso. O ia le tala lelei ma lona maliu tanumia ma lona toe tu manumalo. O le tala lelei lena lea ua talagai i le lalolagi. O le sami le ta ai po o le vai le na ta ai le upega. O le lalolagi pei ona faia e le Atua Samoa. Le lalolagi lenei, lalolagi na faia e le Atua, but taimi nei pei foliga o lea e dominate e Satani le lalolagi. Faamai e le pule le Atua ina ia faapena ona dominate e le tiapolo. A i ai le taimi e faamuta ai e le Atua ia faiga ia a le tiapolo ma faiga leaga ua afaina ai le lalolagi. Le lalolagi le taimi nei o lo o filogia i ituaiga i'a e lua, po o tagata, tagata lelei ma tagata leaga. E mafai ona ola i le lalolagi, e mafai na faga na foi na i ai le soifuaga lenei mo le ogasami lenei o lo o fagotaina le tala lelei. Le ala lea lea e toso pea le upega, o lo o fono pea auauna a le Atua, o lo o saunoa pea le upu, o lo o tuumumusu pea le tala lelei e ala i le mana o le Agaga Paia ma lana upu faauuina. O ai se agaga e faapena ona manumaloina, o lo o taumafai ia transform loto o tagata. Taumafai ina ia liliu le olaga tuai i le olaga fou. Le taoto i le Afioga i le Atua le ituaiga auala e tatau ona sui ai o tatou olaga. Leaga e i ai le taimi o le a fai ai le taunuuga o lo tatou soifua. O i'a ia e faailoa na tiai isi o ia leaga mai ia lelei, o lo o talanoa i le olaga o tagata o lo o ola pea i vaivaiga ma le agasala, ma tagata ua ola faaolaina, faanaufouina, ua feliuiaina e le Agaga Paia le loto ma le agaga. O foliga na, o tagata o i'a na e lua, tau faamatala ai le Faataoto. O fea o i ai oe lenei taeao, le auuso, le au faatuatua ua e faalogo, ua e faafofoga soo, e toe lui foi oe. Ua e faalogo ea le tala lelei, ua folafolaina ina ia e liliu ese mai le leaga, ae liliu atu i le lelei ia Keriso Iesu, o le fatu o le tala lelei, ina ia faapena ona faatalaleleiina oe. Aisea e manaomia ai ona faatalaleleiina taua? Aisea e manao ai ia mai le talalelei lea e lavea ai o ta agaga? A lea e fai mai le tala a le e Iesu i lana Faataoto. Mai ona o mai lea o agelu, wow, faaiuga lava mai o lea aso o le a vavaeseina ai agelu tagata o e na latou talia le talalelei ma e na latou ola pea i le agasala. Separation, o le a vaeluaina i'a lelei ma i'a leaga faatatau i tagata sa latou ola pea i vaivaiga ma le agasala ma tagata ua feliuiaina ma liliu ia Keriso ma le talalelei moni. Ona a lea? Latou o e na latou faalogo e le talia, ia, e le se tala fatu le tala lea. Fai mai ona lafi mai Iesu, Iesu e ana le tala. A o le ata lea o le mea moni la e faatali mai, o le faamasinoga la e faatali mai, usoe le aiga le uo. E le faapopoleina, e le faafefeina, e le avatu le feau lea, o le feau lea o Iesu e ana le tala. Mai Mataia ta tusi i lalo. O le a i ai le aso o le seleselega, o le a i ai le aso o le faamasinoga. Mai a ona omai lea o agelu a le Atua ma latou vaeluaina tagata. O e na ola pea i le agasala mai ona lafo lea i fafo i le mea o i ai le taufaitagi auē ma le lili vao o nifo. Fai sina tatou mafaufau laitiiti i lea tala. Ua faafagogo tagiao le nofoaga lea. Ua masani ai lau faalogo. Pei ua le fefe ai tatou ua faalogo soo. A o se faamanatu, a o se toe tuualalo, lou soe le talalelei. Aua ne i mama iā oe le nofoaga lea. A e tilotilo i le afi, a e tilotilo i se ogaumu aasa, e te le fia, te le fia nofo ai. E le mafai ona e nofonofo umi latalata i ina. Te mū le vevela. E tau faalatalata mai le mea lena ina ia faigofie ona fai sau filifiliga. Ae aua ne i galo e le pepelo le Atua. Fai mai, ana omai lea o agelu vavae tagata, o ia na ola i le agasala o le a togi pea i le lepa afi. Samoa e lau atunuu o pele. E le faatonuina le matapia le manaia pe upu le atunuu, a o se tuualalo faale-talalelei. O le liliu i le talalelei, liliu ia Keriso. Pau lava lea o le tagata, o le auala lea, pau lava lea o le tagata e avea ai tatou ma i'a lelei. O tatou uma lava na i'a leaga. Talu Atamu ma Eva na tatou fanau mai ai i le natura agasala. Ua leaga uma, aua ua agasala tagata uma lava, ma ua le oo i le mamalu ma le viiga o le Atua. Fai mai lea o le tala i le Tusitala, Paulo, a o le totogi o le agasala o le oti. Ae i ai le tagata na faalava le soifua. Ae i ai le tagata na ofo mai le soifua. O ai? O Iesu Keriso o le fatu o le talalelei. O ia lena na sau ma fai le galuega maea ina ia faapena ona iloa ai le i'a lelei ma le i'a leaga. Ioe o tatou o tagata sa leaga, ae faafetai ia Keriso na sau ma toe faalelei o taulaga, ma tau amiotonuina i tatou i lona toto, i lona maliu. Samoa, e le mafai e se faifeau po o se tagata na sui lou i'a mai le i'a leaga i le i'a lelei. E le mafai e le lotu ona sui lou i'a leaga mai le e avea mai i'a lelei. E tasi lava le tagata na te suia o ta i'a leaga, ua na o Iesu Keriso. Faafefea na sui? E ala i lou salamo. Salamo i lou olaga agasala ma tautino i le gutu ma faatuatua ia Keriso. O ia lea na sau na te suia o tatou i'a na leaga, fai mai i'a fou. Ioe, pe a sui le taimi lenei a o tatou ola, o tatou i'a leaga e fai mai i'a fou, e ala i le salamo ma le faatuatua ia Keriso, talia o ia e fai ma lima faaola i o tatou olaga, ona a lea, ona tu lea o le faamasinoga la e faatali mai. La e faatali le faamasinoga, ona tupu lea o le separation lea. E le taimi e le avavae ai le tagata sa mafai ona salamo ma liliu ma le tagata sa tetee pea pei o tagata Iutaia. Aua ne i pei tatou o tagata Iutaia, le fai mai Iesu, tagata ia ua moni ai le valoaga Isaia, latou te vaai ae le iloa, latou te faalogo e le talitonu, ua mafiafia o latou loto, ua moiini pea latou mata e le fia pupula i le manuia. A talofa e, ua fiu ai Keriso, seia oo ina latou fasioti Keriso. A o le maliu lea o Keriso ua laveai ai taua nuu ese, o oe le uo le aiga lenei afiafi. Avea ia taua ma ia lelei i lenei aso. Foi ia ia Keriso. Manaia le taunuuga o le tagata e transform le olaga. E ala i le talalelei a Keriso, e ala i le faatuatua. Fai mai a, ona omai lea o agelu ma avatu i le lagi ma le manuia e faavavau. Ae afai e leai, e i ai le isi itu mai ona tuli lea i fafo Iesu. O e le i faalogo, o e na tetee i le talalelei ma e le i faatuatua lava ia Keriso, tuli i fafo i le lepa afi, i le mea o i ai le taufaitagi auē ma le lilivau o nifo. Faamanatu pea, atonu ua e faalogo soo, ua e faafofoga soo i le nofoaga lea, e i ai le taufaitagi auē ma le lilivau o nifo. Aua ne i māmā ia te oe lou uō le nofoaga lea. Aua nei māmā ia te oe. E le mafai. Se te tilotilo lava i le mauoa ma Lasalo. Le tagata na tagi mai le nofoaga. Afai e te le te masalosalo, na ala ai na tuu e Iesu le faataoto lena ia Lasalo ma le mauoa, se i faatepa ai tatou ua ola, e moni le seoli, e moni le lagi. E le aasa i le vevela, i le safa, i le tagi, e le mafai ona toe maua ai se avanoa pe a palasi ai lou i'a, pe a sau agelu e le Atua vavae o tatou i'a, ave lou i'a e le i faaolaina, e le i fanau fouina, ma togi le lepa afi. O foliga ia na tagi mai ai le mauoa, o le mea foi lena e i ai tatou. Samoa, te le iloa pe toe fia ni aso lou soifua o totoe. Te le iloa pe toe fia ni aso ou te ola ai. Ae tuitui pea, e fono pea le talalelei, o lo o toso pea le upega. Ua se taimata lo outou vaai o matou tagata. Ua se taitaliga lo outou faafofoga i o matou leo. I le ao ma le po fono o lo o matou taumafai e toso pea le upega lea o le talalelei. O ai se i'a e lavea mai ai, se i'a faaleagaga, ioe, e le faapito le lagi, e le faapito le talalelei mo so se tagata, mo tagata uma. O le talalelei mo tagata uma. Pe afai e te salamo, pe afai e te talitonu ma liliu, ma talia Keriso le fatu o le talalelei, ona avea lea o oe ma i'a lelei. Ia, le tatou aiga lenei afiafi, o lena se faamanatu. O le a sau taga'i i le Facebook, o le a sau taga'i i le social media, e leaga mai o le oti, e oti i le ao, e oti i le po, tai fia oti i le vaiaso. Ae talofa e pe afai e oti, e le i lavea lava le agaga i le upega o le talalelei. E le i faaolaina lava le agaga, a lea e faatali le faamasinoga. A lea e faatali mai Keriso, fai mai o le a vavaeina, separation, o le a avaesea le tagata, na faalogo e le lagona, na vaai e le iloa, na moiini ona mata, na mafiafia le loto, pei o tagata Iutaia, pei ona saunoa ai Iesu i ona soo. Kerisiano e, le au faatuatuae, o oe o le tagata faifaiva faaleagaga. Tuu ia i luga, tatou o e toso le upega. O le upega o le talalelei, e le o se igoa o se lotu. Toso le suafa o Keriso. Talai le suafa o Keriso. Pau lava lea o le suafa e ola ma laveaina ma faaola ai le tagata. Ma Iesu au nei le ala, upu moni ma le ola. E le alu atu lava se tasi i lou Tama pe a le ui mai ia te au. Le Keriso lea o le fatu o le talalelei. Fonoina lenei taeao, tatou o ia. Tatou o e tau le talalelei. O le feau lea na faamalosi ai Iesu i ona soo i le faataoto lea. Faafetai nei soo. Ina ua afio Iesu i le lagi, tuu atu i ai le feau lea. Tuu atu le upega e o e toso. Talofa e, e leai ma se isi na toe faavaivai. E le i toe foi e fagota i le tino, ae na o fagota o faaleagaga. Na latou talagai i le upega, amata i Iutaia, o atu i Samaria, o atu i Iutaia, Ierusalema, Iutaia, Samaria, ma le lalolagi. A lea ua au mai le talalelei, e toso mai e nai uso nei. Na oti faamaturo, lea ua pasi mai le polo, tatou Samoa, tatou Kerisiano ma le au faatuatua, o e ua laveaina i le upega fagota o le talalelei, tuu ia i luga tatou uulima ma toso. Fono, tatou o e tau atu i lou aiga, tau atu i tatou o, tau atu i le lalolagi, o lo o faatali i le faamasinoga. E i ai le aso o le a vavae ai i'a lelei ma i'a leaga. Tatou vaai foi i le faamasinoga, Mataio 7, 11, 22, 23. Nisi sa se velei ai Keriso. Fai mai ina ua vavaeina tuitui atu, tatala mai, fai mai Iesu o i fafo. Ou te le iloa outou sa fagota lava i le atamai, latou te le i maua lava Keriso le fatu o le talalelei. Fiu e fono tatala mai sa matou serve, sa matou auauna, ua claim le latou service, a mei su te le iloa, te le iloa outou o i fafo, sa mo ae le atunuu pele. E le o se tala e avane ai le feau lea, o ua latalata lava. O le taimi lenei o le taimi o le alofa tunoa, the grace of God. E i ai le taimi e tapuni ai, e i ai le taimi e uma ai. Ae a lenei taimi? Tapena faaleagaga, tapena lou agaga ia avea nei oe ma i'a lelei, ma i'a o le Malo o le Atua. E ala i lou talia o Iesu ma le talalelei, e le o se lotu, e le o ni talitonuga ma ni aoaoga faekalesia, e save ai lou soul, save ia Keriso, liliu ia ia Keriso, pei ona faia e uso nei, ma latou o ma talai, a manaia, sa nanea, sa i'a o latou faiva, talofa e nai soo nei, lea na au mai ai le talalelei iā tatou. Ia, o se luitau lenā mo oe le faifaiva a Keriso, oe ua uma na fili i tagaga e Keriso, fai mavae ma lima le talalelei tu ia i luga. Aua e te augatā, tatou o faatasi e talaga'i i le upega fagota o Keriso, ina ia maua ni i'a se tele mo lona Malo. Have you all understood all these things? Fesili lea na faauma ai le fesili a Iesu i ona soo. Ua outou malamalama ea i nei mea? Fai mai soo, ioe, ua matou malamalama. Le ala lea na o ai, auā ua latou iloa o le finagalo lea Keriso. Ae a oe lou uso, ae a oe lou uo lenei afiafi. Ua e malamalama ea ma ou malamalama ea i lo ta valaauina. Ta o e i ai le taui o lo faatali mai. O lo ta valaauina sue se soul. Ta o e sue se agaga, sue se ia. La e faatali mai le Atua. Le a se ta gapia e ave. Manaia le ae o lou faiva i le lagi. Fai atu le Atua o i'a ia na maua i lou faiva. O agaga ia sa ou molimau i ai ua liliu mai ia te oe. Wow! Manaia. Ae a pe a tatou atu e leai se i'a na maua. Manaia le tagata e maua le i'a soul winner. Taua le Iakopo muamua le fuaiupu 12, pe a maua se agaga sa e fagota ai i le lalolagi nei faaleagaga, mai e i ai le pale o le ola, crown of life. E i ai le pale o le ola la e faatali mai ma oe. Le aufaigaluega, aufai evangelia, aoao, tiakono, po o ai lava ua valaauina, finau mo le pale lea. Pale o le ola o lo o faatali mai. So now is the time to make your decision about Jesus, dear brothers and sisters in the Lord. Afai e le fai sui filiga filifili nei, it will be the late after you die or after Jesus returns. Tuai. Mai o te ua oti ua tuai. Te le toe filifili mai le lagi ina ia sui lou i'a leaga e fai ma i'a lelei. Tuai. Pe sau foi Keriso nanei po o taeao, e le i suia lava lou i'a leaga e fai ma i'a lelei. Tuai. Vaai pe le o nei. Time and tide his wait for no man. Now is the time of salvation. Ua tele le mautala, ua tele le mea ua vevesi faapisinisi, faapolikiki, ae tuutuu atu pea le feau o le faaolataga, e fono pea le feau o le faaolataga. The message of salvation, leaga o le tala o le polokiki, tala o le pisinisi, tala o le lalolagi, ae oti leai ma se mea o mea na te alu ma oe. E tasi lava le tala a tatou e faamasino ai, e faamanuia ai taua, po ua o le tala i le salvation ma le faaolataga. Tatou Samoa e lou atunuu pele, foi ia ia Keriso. When Jesus returns, that will be the time of judgment. Sauni Iesu e sau. Sau e avatu le Ekalesia, e faamasino i a latou galuega. Sauni foi e faamasino i e na oti, e le i talitonu lava ma avea mai a lelei le talalelei a Keriso. Because God will make division, then you must make your decision now. Talu ai la e faatali mai le Atua e fai le separation, fai sau filifiliga nei, pe te le liliu ia i le lelei, pe te ola ai pea i le leaga ma le agasala. Mai le tala Kenese 6 fuaiupu e 3, Samoa, e le faavavau ona finau le agaga o le Atua ma le tagata. Aua ua na o se eleele ma le lefulefu i latou o ona aso foi ua uma ona faanumeraina. Usoe le tamā le tinā, ia ua se fagogo tagiao lo outou faafofoga i le valaau le fono a le talalelei, ae aua ne i galo ia te oe. Fai mai e le faavavau na finau le agaga o le Atua. Pule oe i lau filifiliga, a e le manao ai, it's up to you. Ae le faavavau. Le faafefea na finau atu tatou tagata ua na se lefulefu ma se efuefu i le na faia i tatou le na pule aoao. Mai a le tala a le o ona aso foi ua uma ona faanumeraina. Te le iloa le aso ua uma ona faanumera e le Atua lou aso ma lou aso ou te oti ai. Faanumera tausaga e te au i ai ma tausaga ou te au i ai. Amuia oe pe a e liliu ia Keriso a o e ola, ua e maua le manuia. O le feau lena lenei, lenei aoauli le aso Gafua, a o folau le tatou, le tatou folauga lenei vaiaso, ia o le feau lena e tuutuu atu i ou talani. Pe afai e te le i liliu lava e fai lou i'a ma i'a leaga e fai ma i'a lelei, liliu ia, foi ia Keriso. Pau lava lena o le ala, e le o se lotu, o se a lava se mea po o galuega ne i mitamita se tasi, na o Keriso Iesu. Ma o oe foi ua uma ne liliu ma fai ma i'a lelei o le Malo o le Atua, e i ai lau galuega e tau na fai. You have a responsibility to do is go out, reach out our lost souls. I tatou o e faatino, do and obey the great commission. Go to the world, preach and save the souls. Baptize them in the name of the Father, the Son and the Spirit. Te iloa oe Kerisiano, aua e te taotooto, aua e te nofonofo, this is our time. Ua faigata nei aso. Tatou o e tau le talalelei, tatou o e toso le upega e le o se igoa se lotu, a o le Malo o le Atua e tatau ona tatou o e fono, maua se agaga mo lona Malo. Pe a maua sou agaga kerisiano, a o e ola manaia, la faatali mai le pale o le ola mo oe. E i ai le taui o le tagata manumalo o se agaga. Feau lena o lenei afiafi, o le uiga lena o le faataoto o le upega fagota, lea ua taoto mai a Keriso ia te oe tatou o ia tatou fagogota ai. O le talalelei ia maua ni i'a se tele faaleagaga mo lona Malo ona o Iesu. Amene. Faafetai Keriso i nei saunoaga faafaataoto na nenefu ai ma le malamalama ai ou tagata Iutaia, ae na e tapena ai soo ina ia latou o. Faafetai i le usitai na latou o ina ua e afio i le lagi ma aumai ai le talalelei lea ua au mai ia matou nuu ese. O le foi le valaau mo matou, matou o foi e faasoo le lalolagi le talalelei. Faafetai mo le avanoa ua e aumai matou te toe liliu atu ai ia te oe, faamanuia i matou. Ia i ai se agaga o le iloa pea lenei taimi, le Atua pai atu lou agaga liliu e lau afio ma aumai i totonu o lou Malo manua maua le avanoa. Faamanuia le Atua i au afioga, faamanuia i e e au i ai lenei feau lenei aso. A i ai se isi e le i faaolaina so matou atunuu, le Alii ia lo matou manao lea pai atu, liliu ma faaola ma aumai totonu o lou Malo. Manu ua maua le avanoa. Faafetai mo le faaaogaina o le vaivai ma le le atoa. Tumau pea lou viiga, ona o lou suafa Keriso ua valaau atu ai nei. Amene ma amene. Faafetai maimoa mai, faafetai le lagolago mai, share atu le talalelei ina ia maua se i'a faaleagaga mo le Malo o le Atua. Manuia le faasauga o lenei afiafi. Ona Iesu. Amene.